praise and worship makaite, Jesu khephungah nipi simin i biakinn ah i khitui luang den mah, kap den mah hang. Jesu kiangah bel kapkap mah hang. Ahi hangin Jesu tawh a omkhawm lo a mangthang khate adingin a kap dingin ei hong kisawl hi. Ei hong kisawl hi. I tate Jesu khephung a tunkim dingin, i nu i pate Jesu khephung a tunkim dingin, hih leitunga mite Jesu khephung a tun dingin, eite singlamteh a puakawmpa in a kap dingin hong sawl a, ama khephung bekah a kap ding hi loin, mun danga ama khephung a tung lote adingin a kap dingin hong sawl hi cih tuni Good Friday ni-in Jesu in kei hong vaikhak hi cih na phawk a, a mangthang khate itna veina na lungsimah na neih theih leh Pasian mizatnu mizatpa na hi ding hi. Tua dingin a Topa'n thupha hong pia hen.